Llyr Griffin. Diolch Llywydd. Fyddech chi'n cytuno â fi, Gweinidog, bod yr erydu sydd wedi bod ar gyllidebau awdurdodau lleol a Chyfoeth Naturiol Cymru yn rhannol gyfrifol am y sefyllfa ni ffindio yn hunain yn ddi, oherwydd wrth gwrs pethau fel glanhau afonydd a cylfyts ac yn y blaen sydd yn cael eu torri pan fod yr adnoddau dynol a'r cyllidebau ddim yn ei lle. A mae hyn, wrth gwrs, yn atgoffa ni o bwynt dwi wedi godi fan hyn ddegau weithiau yn y misoedd diwethaf, ynglŷn â'r trajectori anghynaladwy yma sydd ganddo ni ar hyn o bryd, lle mae awdurdodau lleol a Chyfoeth Naturiol Cymru a disgwyliad arnyn nhw i wneud mwy a mwy trwy y ddeddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol, trwy y ddeddf gynllunio ac yn y blaen. Tra ar yr un pryd, wrth gwrs, mae cyllidebau nhw yn mynd yn llai ac yn llai. Felly, mae'n rhaid eich bod chi'n cydnabod bod y trajectori yna yn anghynaladwy, a mae rhai o'r canlyniadau felly fel i ni wedi gweld yn y dyddau diwethaf yma yn anochel os y'n ni'n mynd i barhau ar y trajectori yna. Gai ofyn felly pa adnoddau ychwanegol y byddwch chi yn ei wneud ar gael i awdurdodau lleol, yn enwedig y rhai sydd wedi cael ei effeithio'n uniongyrchol gan ddigwyddiadau dyddau diwethaf yma ynghyd â Chyfoeth Naturiol Cymru. Fyddech chi'n cytuno fi hefyd bod rhaid i ni newid y naratif. Mae bobl yn aml iawn yn gweud, mae'n costi gormod i ni fuddsoddi mewn atal llifogydd. Mae rhaid i ni newid y naratif oherwydd y gost ormodol yw canlyniad y dinistyr. Felly buddsoddiad yw buddsoddi mewn mesurau atal llifogydd mwyn arbed pres o beidio gorfod delio gyda'r canlyniadau yn y pen draw. Felly dwi eisiau gwybod beth mae'r Llywodraeth yn gwneud i newid y naratif yna mwyn sicrhau bod y gefnogaeth allan yn fanna i ni fynd i'r afel a newid hinsawdd i'r raddfa y dylen ni fod yn gwneud. Ac yn ola, un o'r afonydd yn y ffrig Conwy gafodd nath orlifo oedd afon Cai Person. A'r afon hwnnw, wrth gwrs, effeithiodd ar ysgol Dyffryn Conwy. Oedd yr ysgol ar gau ddoe. Mae bloc mathemateg a technoleg yn dal ar gau heddiw ar gyfer glanhau a dadgontaminaiddio. Ysgol PFI yw ysgol Dyffryn Conwy. Nawr, mae'r cyngor felly wedi gwrthod cymryd cyfrifoldeb dros y glanhau a'r clirio, ac o be wy'n ddeall, oedd Sodexo, cwmni fyddai a chyfrifoldeb, ddim wedi troi lan ddoe, ac o ganlyniad, gofalwyr yr ysgol sydd wedi gorfod delio gyda'r ymdrech gychwynnol i lynhau. Felly, allwch chi sicrhau fi bod cwmnïau fel Sodexo yn gwbl glir o'i cyfrifoldebau ac yn mynd i fod yn ymateb fel y dylen nhw, a pa sicrwydd allwch chi roi i fi bod yna sefydliadau ac adeiladau PFI eraill yng Nghymru sydd ddim yn mynd i ffindio hunain o dan yr un anfantes yn y dyfodol. One of the issues NRW do have at the moment is making sure they have their full quota of staff in relation to this, and my officials have been working very closely to ensure that happens. I mentioned in my earlier answer too about what needs to be done and what funding needs to be done. We will wait for flood and water experts to inform us of what may be required, and certainly I will look to see what funding we have available when those recommendations come through. In relation to, I think you said Dyffryn Conwy School, I wasn't aware of that, but I will ask the Education Minister to take that issue up.